Le vilain petit canard. Conte d'Andersen, adapté par Nathalie Fredon et Annie Vénard. Illustration de Crescence Bouvarel. C'était l'été, les blés étaient jaunes, les prés étaient verts, et près d'un marais, caché derrière une forêt de roseaux, une mère cane couvait et attendait la naissance de ses canetons. Enfin, clac, clac, dirent les petits, et 6 petites boules toutes jaunes sortirent de leurs coquilles. Coin, coin, dit la mère cane, et elle compta ses canetons. Il en manquait un. Et elle vit un gros œuf gris qui était là, au milieu du nid. Croin, croin, dit une vieille cane qui était venue prendre des nouvelles. Mais quel est ce gros œuf gris au milieu du nid? Un œuf de dinde, pour sûr. Laisse-le, et va donc apprendre à nager à tes petits canetons. Les dindonneaux ne nagent pas. Inutile de perdre ton temps à couver cet œuf. Je vais continuer encore un peu, dit la cane. La vieille cane s'en alla, et la mère cane se remit à couver. Quelques jours plus tard, la mère entendit un curieux bip, bip, et le dernier caneton sortit timidement de sa coquille. Berk, berk, qu'il est laid, dit la cane. Il ne ressemble pas du tout aux autres canetons. Le lendemain, toute la famille se rendit à la mare. Plouf, plouf, firent les canetons en plongeant dans la mare. Plouf, plouf, fit le caneton tout gros, tout gris, tout laid, en plongeant à son tour. Et la mère cane se dit « Oh, s'il nage aussi bien, c'est assurément un de mes enfants. Me voilà rassurée. » Aujourd'hui, c'est un grand jour, dit la mère cane. Je vais vous emmener voir les canards, tous derrière moi, en écartant bien les pattes, en disant coin, coin et en mesure. Et la nouvelle famille entra dans la cour des canards. Ce fut un concert de can-can, de coin-coin, de quack-quack. La vieille cane, qui portait ce jour-là son ruban rouge à la patte, car c'était la plus vieille et la plus sage de la cour, s'approcha. « Coin, coin !»« Voilà une belle famille, hein, dit la cane. Mais regardez un peu ce caneton tout gros, tout gris, tout laid. Il ne ressemble pas du tout à ses frères et sœurs. »« C'est vrai qu'il n'est pas très beau, dit la mère, mais il nage comme les autres. Et puis, il peut devenir beau en grandissant. » Et elle s'approcha de lui et lissa ses plumes avec tendresse. À partir de ce jour-là, le canard tout gros, tout gris, tout laid, fut moqué, mordu, pincé par tous les animaux de la basse-cour. Même ses frères et sœurs étaient méchants avec lui. Pic, pic, un coup de bec par-ci, plaf, plaf, un coup de palme par-là. Et sa mère, qui ne savait où donner de la tête, lui disait « Si seulement tu pouvais être loin. » Alors, tout gris, tout vilain, tout triste, le canard partit. Le matin, après avoir longtemps marché, tout transi, il arriva enfin à une pauvre chaumière habitée par une vieille femme, un chat et une poule. La vieille, qui ne voyait pas très clair, le prit pour une cane et décida de le garder. « Miam, miam, se disait-elle, je vais avoir de bons œufs de cane à manger. » Le chat et la poule avaient envie de le mordre, de le griffer. Il est vraiment trop laid, pensait-il. Mais ils le laissèrent tranquille. Il resta là 3 semaines. Il ne pondait toujours pas. « Cote, cote ! Mais que sais-tu faire, toi qui ne sais pas pondre ?» dit la poule. « Miaou, miaou, mais que sais-tu faire,
toi qui ne sais pas ronronner, dit le chat. Je suis un canard, dit le canard, et je sais très bien nager. Je sais plonger dans la mare, et j'aime sentir l'eau glisser sur mes plumes et sur mon bec. Tous se moquèrent de lui. Alors le canard tout gris, tout triste, repartit retrouver le vaste monde. L'automne arriva, les feuilles dansaient dans le vent, les nuages bas et lourds s'étiraient dans le ciel. Un soir, au coucher doré du soleil, un vol de grands oiseaux blancs comme la neige traversa le ciel. « Roi, roi !» firent ces grands oiseaux blancs. « Roi, roi !» fit à son tour le canard tout gris, tout triste. C'était un cri si bizarre qu'il en eut presque peur lui-même. Il se sentit plus triste encore. Une grosse larme roula sur sa joue. Et il se mit à aimer ces grands oiseaux qu'il n'avait jamais vus auparavant. L'hiver fut rude pour le canard, tout triste, tout transi. Il dut se réfugier sous un buisson couvert de neige et attendit la fin de l'hiver, les plumes gelées, le bec glacé. Un matin, il se réveilla et sentit une douce chaleur sur ses plumes. Le printemps était là, et avec le printemps, le chant des alouettes, l'odeur des lilas. Il eut envie alors de quitter le marais. Il déploya ses larges ailes et s'envola jusqu'à un grand jardin. Sur l'eau d'un petit lac, de grands oiseaux blancs glissaient. Le canard les reconnut, et, tout laid, tout triste, il s'approcha d'eux, cou baissé, bec rentré, attendant leur coup de bec. Il vit alors son reflet dans l'eau du lac. Il était devenu un bel oiseau tout blanc, un cygne au cou long. Les cygnes le reconnurent comme un des leurs et lui firent la fête. Alors le canard gonfla ses plumes, dressa son cou, pointa son bec, et une larme de joie glissa sur sa joue. Jamais il n'avait été aussi heureux. Et voici, Rikiki, mon histoire est finie. Elle est tombée dans le puits. Plouf!